Sumber Podang adalah objek wisata alam yang terletak di Dusun Karangnongko, Desa Joho, Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri. Sumber Podang adalah tempat yang sangat cocok untuk Anda yang ingin melepaskan penat dari kebisingan perkotaan dan mencari ketenangan hidup saat di alam pedesaan. Di sini, para wisatawan bisa menikmati sensasi berenang dan berendam, merasakan kesegaran air mengalir dari pegunungan. Keberadaan tempat wisata ini membuat warga berkontribusi langsung untuk menjaga sungai dari sampah dan pencemaran. Adanya wisata ini merupakan perwujudan upaya warga untuk mengangkut potensi wilayahnya untuk menggerakkan perekonomian masyarakatnya. Hal ini dibuktikan dengan banyak warga yang menyediakan tempat kuliner dan tempat parkir, sehingga mereka tidak hanya bergantung pada sektor pertanian saja.